Bismillahirrahmanirrahim. Qala Imam Tirmizi, hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Ahmad bin Abadah Ad-Dabbi, wal ma'na wahidun. Qala hadatsana Hammad bin Zaid an Salmin Al-Alawi an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu kana indahu rajulun bihi asaru sufrah. Asaru sufrah. Qala wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakadu yuwajihu ahadan bi syai'in yakrahuhu. Lamma qama qala lil qaumi law qultum lahu yada'u hadhihi sufrah. Mantong membahas tentang hadis-hadis yang berkenaan dengan akhlak yang ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lanjut oleh Imam Tirmizi, kata Imam Tirmizi memberi hadis akan kami oleh Qutaibah ibnu Sa'id dan oleh Ahmad bin Abdah Ad-Dabbi. Wal makna wahidun, bermula maksud dari kedua-dua hadis tersebut itu satu, walaupun berbeda lafaz. Beda lafaz, tapi maksud dari hadis tersebut saboh. Qala, berkata kedua-duanya, Qutaibah ibnu Sa'id dan Ahmad ibnu Abadah Ad-Dabbi, hadatsana, memberi hadis akan kami oleh Hammad ibnu Zaid. Ternyata Ahmad dan Qutaibah walau berbeda lafaz dalam meriwayat hadis, guru dalam menerima hadis dari satu orang, yaitu Hammad ibnu Zaid. Hammad ibnu Zaid mengambil daripada Salmin Al-Alawi. Salmin Al-Alawi, Salamin, Salmin, sukun lam, patah sin dan sukun lam. Mengambil daripada Salmin Al-Alawi. Salmin Al-Alawi mengambil daripada Anas bin Malik. Al-Alawi yang maksud di sini yaitu nisbat kepada Bani Ali bin Sauban, kabilah Ma'ruf, kon Alawi yang na di dalam komunitas habaib. Alawi yang na dalam komunitas habaib, nyan laén lom, nyan gelar kepada keturunan Alwi bin Ubaidillah. Jadi, kena Rabithah Alawi, mungkin nyoe biasa baca-baca cerita tentang habaib, familiar istilah Alawi, Alawiyin. Kelompok Alawiyin, kelompok Alawiyin yang biasa geukheun dengan habib-habib, nyan nisbat kepada Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Salah sidroe zuriat Nabi yang hijrah daripada Baghdad, daripada Irak ke Hadramaut, itu Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Aneuk Ahmad nyan nyang keu Ubaidillah, aneuk Ubaidillah Alwi. Dari Alwi nyan keu lahé keturunan-keturunan termasuk Fakih Mukaddam, Imam Abdurrahman As-Segaf, nyan Imam Pulo Umar Muhdar, bawah-bawah nyan dum. Sampai trok bak habaib-habaib inoe Imam Haddad, Imam Attas. Nyan mandum dari keturunan Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Isa Al-Muhajir. Maka ikheun kelompok Alawiyin, nisbat kepada Alwi. Ahmad bin Isa Al-Muhajir nyan Ahmad bin Isa, Isa Ar-Rumi. Karena gobnyan tinggal di daerah Rum, maka ikheun Isa Ar-Rumi. Isa Ar-Rumi nyan keturunan dari Muhammad Nakib. Muhammad Nakib nyan dari Ali Al-Uraidi. Ali Uraidi bin Ja'far As-Sadiq, Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Bakir, Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin bin Husain, Husain bin Ali, Ali bin Fatimah, binti Fatimah dan Ali karamallahu wajhah. Sebab cucoe Saidina Ali, Ali Zainal Abidin cit nan. Ali Zainal Abidin aneuk dari Husain, Husain aneuk dari Ali karamallahu wajhah. Jadi padum boh selisih. Jadi Saidina Ali, Fatimah, aneuk gobnyan Husain, Husein, aneuk gobnyan Ali Zainal Abidin, Ali Zainal Abidin aneuk gobnyan Muhammad Bakir, Muhammad Bakir aneuk gobnyan Ja'far Sadek, Ja'far Sadek aneuk gobnyan Ali Huraizi, Ali Huraizi aneuk gobnyan Muhammad Nakib, Muhammad Nakib aneuk gobnyan Isa Ar-Rumi, Isa Ar-Rumi aneuk gobnyan Ahmad Isa, Ahmad Isa aneuk gobnyan Ubaidillah, Ubaidillah aneuk gobnyan Alwi. Ha, keu Alwi nyan nisbat Rabithah Alawiyin. Jadi Alwi nyan keu pakai mukaddam jiôh lom mantong. Trok meunam nyoe keu nam lé tujoh teuk. Ha, yub nyan lom. Ka kan? Di Alawi nyang maksud inoe kon Alwi lam keulompok habaib, laén lom. Ha, di Alwi lam keulompok habaib nisbat keupada Alwi bin Ubaidillah. Nyoe kon Alwi nama saboh kabilah nyang nisbat keupada Bani Ali bin Sauban, ha, dalam na. Nisbat keupada Bani Ali bin Sauban, kabilah ma'rufah. Nyan maksud Salman Alwi. Kan Salman Alwi nyoe keuturonan zuriet Rasul, kon, nisbah keupada kabilah. Gobnyan geucok daripada Anas bin Malik. Anas bin Malik itu khadim Nabi, nyang ka makruf. Semoga geuridha lé Allah padanya. Anas bin Malik mengambil pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana indahu rajulun bihi asaru sufrah. Sesungguhnya pekerjaan adalah di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang lelaki yang dengannya laki tersebut itu ada bekas sufrah. Sufrah nyan celupan dari za'faran. Jameun hana cét, hana wantet peue kheun, wantet, hana bahan-bahan untuk mencelup sesuatu, hana jameun. Geupeugét dari tumbuh-tumbuhan nyang bernama za'faran. Za'faran nyan adak surah tanyoe model kunyét jih. Kunyét kan geucok untuk mewarnai sesuatu kan. Ha. Jadi celupan daripada za'faran, ha, geupakèk bak tuboh ureuëng nyang na jak sajan Nabi bunoe. Sedangkan mencelup anggota tubuh dengan za'faran nyan sesuatu yang geularang dalam hadis-hadis. Jadi na ureuëng nyang di sisi Rasul, sajan Rasul, ureuëng nyang pakèk za'faran, na bekas sufrah gobnyan, celupan daripada za'faran. Ha. Arti jih watra, ikeue Rasul na ureuëng nyang peugét peulanggaran, ureuëng nyang peubuet peulanggaran nyang meunurot Rasul nyan meulanggar. Tapi Rasul hana tindak langsong di teumpat. Qala, peugah lé Anas bin Malik, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yakadu yuwajihu ahadan bi syai'in yakrahuhu. Tidak hampir, jangankan ada, hampir saja tidak. Tidak hampir bermuwajahah ianya Rasul. Makna bermuwajahah, mengajak bicara langsung. Tidak hampir bermuwajahah ianya Rasul akan seseorang dengan sesuatu, yakrahuhu, yang dibenci ianya Rasul akannya sesuatu tersebut. Arti jih peue, la yaqrabu minal muwajahah bidzalika wal muqabalah. Di dalam na. Tidak hampir daripada bermuwajahah dengan demikian dan muqabalah dengan demikian. Karena muwajahah dengan kalam itu muqabalah dengan kalam, berhadap-hadapan dengan kalam, berbicara. Ha, innama yuwajihuhum bidzalika khasyata min kufrihim. Hanya saja tidak bermuwajahah oleh Rasul akan mereka itu dengan demikian karena khawatir daripada kufur mereka. Fa inna man taraka imtisalahu inadan kafara. Karena bahwa sungguh orang yang meninggalkan imtisal Rasul secara inad jadi kufur. Wala yakhfa, dan hana tersembunyi bahwa sungguh nafi qurbi minasy, lebih mubalaghah pada nafi demikian syai. Maka kheun Teungku la yakadu yuwajihu lebih mubalaghah pada kheun Teungku la yuwajihu. Qauluhu ahadan artinya minal muslimin. Dengan berbeda ureuëng-ureuëng kafir. Jadi inti jih Rasulullah hampir tidak pernah mengajak bicara seseorang ataupun dalam bahasa tanyoe menegur seseorang dengan ungkapan yang dibenci lé orang tersebut. Nyang yakrahu beda puwoe bak Rasul salah surah. Puwoe bak seseorang. Tidak hampir bermuwajahah mengajak bicara ataupun menegur ianya Rasul akan seseorang dengan sesuatu yang dibenci lé seseorang akannya sesuatu. Ha, sabab meunyoe watée geuajak ureuëng laén, ureuëng laén nyan rukun benci atau degil, kata dia, atau enggan han itém deungoe peue nyang geuajak lé Rasul, nyan jeuet kafé ureuëng nyan. Ha, untuk tingkat nyan. Maka untuk geuhindari bék sampai jeuet kafé gob, ya tengok dah kafé ju ureuëng deh mandum. Ha, hai patéh beujerai, teumeureuka, hai patéh nyoe. Ya Rasul hana. Nyoe bak istilah gurée ngon murid, makruf istilah teumeureuka. Meunyoe ngon Rasul kon teumeureuka, jeuet kafé. Meunyoe watée geuajak lé Rasul han ideungoe, han ipatéh, jeuet kafé ureuëng nyan. Jadi, untuk geuhindari bék sampai teujadi ata nyan, jadi Rasul han neumuwajahah, han neuajak bicara atau tegur sapa ureuëng, sidroe-droe ureuëng deungon kata-kata nyang tidak disenangi lé ureuëng nyan. Karena bila tidak disenangi bisa menjadi kafir. Dia kerahu bak seseorang dapo. Padahai bak ureuëng nyang Rasul tegur tersebut na perkara nyang geularang lé Rasul. Ha, itu pakai sufrah. Pakai sufrah na perkara nyang geularang. Tapi Rasul han geutegur keudroe. Lagée meusu contoh, keunan siaga mulai nyoe ka jareueng, meunyoe awai-awai abu sering geutegur-tegur guru. Inoe that peureumeun lé. Nyoe peureumeun tiep na roh geurom mantong. Roh broken tige roh keu meunang apu. Nyoe awai-awai sering kadang-kadang teuk kon geutegur keudroe, peugah barô laén. Sisoe na geukalon salah. Peugah bak lôn, nyang meunan cara jih. Nyoe geutegur langsong kan hana mangat entet. Pulom nyoe seuôt. Sabab meunyoe abu tanyoe pantang dah seuôt nyoe ka beungéh. Hanjeuet seuôt ni. Nyoe lagée nyan cit Nabi na hal nyang neubeungéh bak salah sidroe rajul, salah sidroe ureuëng nyang beurada di hadapan Nabi. Tapi karena Nabi hana tem biasa untuk menegur ureuëng dengan perkara yang tidak disukai lé ureuëng tersebut, maka Nabi hana tegur langsung. Nyan ban akhlak neujaga lé Nabi. Padahai ka jeulaih-jeulaih nyan hana beutôi, meulanggar. Tapi hana tegur langsung. Ha, kiban cit cara, falamma qama, ha, maka tatkala bangun meninggalkan tempat Nabi, bangun ianya rajul, pergi ianya rajul. Qala, berkata Nabi, lil qaumi, bagi kaum, peugah nibak ureuëng nyang na di seukeulileng nyan, "Lau qultum lahu yada'u hadhihi sufra." Ha, seandainya engkau berkata bagi rajul tadi, yada'u, meninggalkan ia akan ini sufra. Dak jeuet peugah siat, bék pakai lé sufrah nyan. Nah, ayu cara tegur. Hana tegur langsung. Nyoe tanyoe peue tapeugah bak gob ni, takot tai peugah, ni peugah langsung rot. Sabab meunyoe tapeugah langsung, kadang-kadang ureuëng nyan merasa, peue kheun, merasa malée atau minder. Ha, merasa malée lagée ureuëng rayeuk tategur lam kawan ramé nah. Teuma tawoe tanyoe dari dayah barô tabeuet mang thon. Na abu di gampông nyang ka dipeuabu lé masyarakat, ka 20 thon dipeuabu. Alah tuha gobnyan, awai gobnyan jeuet keu abu ngon lahé tanyoe. Ban tawoe tanyoe tapeusalah surah gobnyan ateueh mimbar masjid. Kan adak barang gasoe. Merasa tersinggung, merasa dipermalukan. Nyan han geujak deungoe surah tanyoe, geulawan. Adak nyata-nyata salah surah gobnyan geulawan. Malah bisa-bisa tanyoe dikucilkan lé masyarakat. Sabab masyarakat ka fanatik keu ureuëng nyan. Tapi coba bék talawan di hadapan khalayak ramai, tajak beurtamu rumoh, talakée ibarat kitab, tapeuleumah ibarat kitab surah nyang ka na geutanyoe, tapura-pura hana muphom. Mungkin gobnyan akan menarik diri sedikit demi sedikit dari surah nyang ka salah nyan. Tapi nyoe tategur lam kawan ramé, meucok ie muka keu lam bahasa Aceh nah. Tacok ie muka gob lam kawan ramé, dak barang gasoe teusinggung. Ha, nyoe pat akhlak dari Rasul nyang peureulée tacontohi. Rasul sendiri ka jeulaih-jeulaih ureuëng nyang memakai sufrah na bekas celupan za'faran bak pakaian atau tuboh ureuëng nyang hadir di hadapan Rasul, tapi Rasul han neutegur. Karena bisa jadi meunyoe neutegur takot geubantah enteuk. Ha, watée ka geubantah jeuet keu kufur nyoe tabantah Nabi. Tapi watée ureuëng nyan ka leupah beurangkat, neupeugah bak ureuëng laén, "Lau qultum lahu yada'u hadhihi sufra." Sekiranya kamu semua dapat memberitahu, berkata bagi orang tersebut supaya tidak menggunakan celupan sufrah tersebut. Nah, nyan ban kira-kira neupeuingat lé Rasul. Dak basa tanyoe, tulông peutrok siat, peugah siat bak si pulan nyan, ukeue singoh-ngoh bék pakai lé celupan nyan. Tak kan? Ha, lanjut lom kata Imam Tirmizi, haddatsana, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Basyar. Kata Muhammad, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Ja'far. Kata Muhammad bin Ja'far, memberi hadis akan kami oleh Syu'bah, Syu'bah daripada Abi Ishaq, Abi Ishaq daripada Abi Abdullah Al-Jadali, Abi Abdullah Al-Jadali pada Aisyah, annaha qalat, sesungguhnya Aisyah berkata, "Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahisyan." Tidak adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersikap keji, fahisyan. Fahisyan, za fahsyin tab'an, memiliki sikap keji secara naluri, secara tabiat, fi aqwali, dalam perkataan, perbuatan, dan sifatnya. Jadi Rasul tidak memiliki sifat keji, baik itu berupa ucapan, perkataan, perbuatan, ataupun karakter sifat. Wala mutafahisyan, dan Rasul tidak memiliki, tidak pernah bersikap keji. Nyoe fahisyan nyan sifat keji bawaan. Meunyoe mutafahisyan, wazan takalluf. Tafahus, berupaya berbuat keji. Ha. Meusé gobnyan ban lahé bak mak geuh ureueng gét. Ureueng gét, dumpeue gét. Ha. Meunyoe mutafahis, bersikap keji. Ha. Di gobnyan keji nyan keji dudoe. Karena pengaruh lingkungan atau pengaruh didikan yang salah. Ha, meunyoe fahish memang keji bawaan. Jadi Rasul mandua hana. Keji bawaan hana secara tabiat, mutafahish bersikap keji pun hana. Wala zakhaban, sakhaban, dan Rasul tidak sakhaban, makna jih berteriak di pasar, fil aswaq. Rasul kon ureueng nyang berteriak, adak hadir di pasar, geujak u pasai lam teumpat berniaga, hana rayeuk su, walau ureueng di pasai identik deungon ureueng rayeuk su. Ha, sebab di pasai hana rayeuk su, hana deungoe karu. Ha, payah beulah raya meusu, inan meusah mantong teupeu lé gob. Ha, pulang nyoe peugah haba, dum meusah teupeu lé gob. Rasul walau hadir di pasar, tapi tidak pernah berteriak. Wala yajzi, jaza. Yajzi, jaza, nah, jazakallah. Wala yajzi bisayyi'ah as-sayyi'ah. Dan Rasul tidak pernah membalas bisayyi'ah dengan kejahatan akan sebuah kejahatan. Di kejahatan yang diberikan orang kepada Rasul, tapi Rasul tidak pernah membalas dengan kejahatan. Di dirhom ngon batée, geubalah ngon bada. Irhom lé ureueng laén keu Nabi ngon batée, di geubalah ngon bada. Tanyoe meunyoe irhom ngon batée, tabalah ngon uga. Nyan beda. Di Rasul tidak pernah membalas dengan kejahatan akan kejahatan. Walakin ya'fu wa yasfahu. Tetapi Rasul memberi kemaafan, wa yasfahu, dan mengampuni, kemaafan dan mengampuni. Ya. Ka habéh nyan. Kemudian lanjut lom, kata Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Harun bin Ishaq Al-Hamdani. Kata Harun, memberi hadis akan kami oleh Abdah, Abdah daripada Hisham bin Urwah, Hisham bin Urwah daripada bapaknya, yaitu Urwah, Urwah daripada Aisyah, semoga Allah meridai pada Aisyah, qalat, berkata Aisyah, "Ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi syai'an qattun illa ayyujahida fi sabilillah, wala daraba khadiman wala imra'atan." Tidak pernah memukul oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi, dengan tangannya Rasul, syai'an, akan sesuatu. Ha, qattun, sama sekali tidak pernah. Illa, kecuali bahwa berjihad Rasul pada jalan Allah. Dan tidak pernah memukul oleh Rasul akan seorang khadim, wala imra'atan, dan tidak pernah memukul ianya Rasul akan seorang perempuan. Jadi, dicerita oleh Aisyah, Rasul termasuk akhlak mulia yang ada pada Rasul, hana pernah rhot jaroe. Hana pernah rhot jaroe Rasul memukul orang kecuali dalam jihad, lam peperangan. Nah, jadi bèk sampai trok lam peperangan bisa lé. Hana ka tak-tak gob musoh. Hana jeuet tapoh-poh gob. Nah, peue cit tamuprang. Nyoe ka lam beuperangan, nyan hana lé jak peusaléh droe lam beuperangan. Kon teumampa lé, koh takue musoh atau kafé meunyoe lam beuperangan. Nyoe lam beuperangan nyan Nabi na neupoh ureueng, tapi meunyoe lam keuluwarga, di rumoh, lam seulaén kondisi beuperangan, nyan Rasul hana pernah rhot jaroe. Ha, jadi cukup jiôh daripada akhlak-akhlak Rasul bila na suami-suami yang dengan mudah memukul istri. Na suami memudah dengan memukul anak. Jadi Rasul hana pernah, neupoh khadem hana pernah, neupoh ureueng inong hana pernah. Kan khek that, khek that ureueng agam nyang galak poh ureueng inong, ureueng inong lawan. Kiban khek? Peureulèe mita lawan, nah mita ureueng laén deh, keupeue ngon ureueng inong. Ureueng inong sabe leumboi na sabab nyan. Ureueng-ureueng tanyoe cit sampai kacre ngon inong, hana galak that poh inong. Ilanya ureueng inong. Nyan Rasul hana tem pernah nyan. Bu tailanya, lahé batén tailanya. Até nyang biasa tailanya até hana galak lé, malam phon ni na. Hana ureueng malam phon jak poh inong. Bak teungoh peureulèe, teungoh peureulèe na poh, habéh peureulèe, habéh teuoh mandum, ka geupoh-poh. Telepon hana galak, bèk meukawen telepon, nyoe keupeue lé meukawen jak poh-poh aneuk gob. Kan. Dalam beuna peugah. Maksud darbu inoe, darbu yang mu'di, yang menyakiti. Wal murad nafid darbi al mu'di. Wa darbuhu limarkubihi lam yakun mu'dhiyan bal lita'dib. Man Nabi geuék kuda hana geuseupôt-seupôt kuda. Seupôt cit. Nah, seupôt kuda nyan lagèe start Honda. Nyan mungkin hana start. Honda hana start, hai ija, ha udép kan. Wa darbuhu limarkubihi, wah dalam lam yakun mu'dhiyan bal lita'dib. Ha, memukul Nabi bagi markub, kenderaan, tidak ada itu mu'dhi, bukan termasuk menyakiti, ya, tetapi untuk mengajarkan markub, ta'dib. Wa darbut ta'dib min mahasini syar'i. Pukulan yang tujuan untuk ta'dib termasuk perkara mahasin. Ha, perkara-perkara yang bagus menurut syariat. Wa huwa nafi' fi nafsil amri, dan dianya bermanfaat pada diri perkara. Ampuan. Wa kadzuhu, ha? Kadzu pura? Wa wakzuhu. Ba'ir Jabir. Di kala mana wakzu? Bermula wakzunya Nabi unta Jabir sehingga melewati kafilah sesudah barang ada ianya unta tersebut jauh daripada kafilah, itu min kabilil mukjizat. Nah, lam cerita nyan unta Jabir jiôh that-that tinggai ngon kafilah. Ha, tapi dengan sebab peue geupacu lé Nabi, sehingga unta nyan mampu melewati kafilah-kafilah nyang kana. Nyan itamong lam kategori mukjizat, ha, karena meunyoe secara adat, ha, mungkin dum nan ka jiôh. Miseu hon moto ka trok u Langsa, di rombongan awak glah tanyoe jak u Medan ka trok u Langsa, tanyoe barô 'et Bireuen. Nyan meunyoe secara adat, ha, mungkin ék talét lé. Langsa Medan 3 jeuem teut agai. Tanyoe dari inoe u Langsa mantong leubeh 3 jeuem. Nyan mungkin ék talét lom awak nyan. Ha, tapi unta Jabir mampu geupacu lé Nabi ék lét kafilah nyan. Nyan itamong lam kategori mukjizat bak dalam. Ha, meunan cit pukulnya Nabi bagi kuda Tufail Al-Asja'i. Ha. Wa qad ra'ahu mutakhalifan ala anin nas, dan sungguh geukalon lé Nabi akannya Tufail Al-Asja'i geutakhaluf droe daripada manusia, hana geugabong, geupisah droe ngon manusia. Wa qala, dan berkata Nabi, "Allahumma barik fihi," ya Allah, berkati olehmu padanya unta Tufail, kuda Tufail Al-Asja'i bunoe. Dan ada kuda Tufail Al-Asja'i hadhilan dhaifan, pih jeuet lagi leumoh. Lé geupukul lé Nabi, ya, jeuet keu kuda nyang kekar, kuda nyang memiliki kekuatan luar biasa, lé geumeudoa lé Nabi. Geupoh cit, tapi kon poh untuk tujuan iza, menyakiti. Kiban na makna? Peue? Oh, tinju. Ha, geutinju geusoh. Bahasa geutanyoe soh ngon kan? Tasoh lé tiga bak bahu atau bak rueng. Geusoh kuda, soe bunoe? Kuda ba'ir, unta daripada Jabir. Nyoe ba'ir unta, nyoe farsin kuda. Geusoh lé Nabi geutinju ba'ir Jabir. Sehingga lé geutinju lé Nabi, mampu kecepatan lari jih mendahului kafilah rombongan. Nyan tamong lam mukjizat kan, karena secara adat hana mungkin. Ka nyang luwa lom. Jadi, cerita jih kesimpulan, Nabi hantom pernah rhot jaroe, baik kepada isteri maupun khadim, kecuali Nabi nyang na memukul lam suasana berjihad, lam peperangan, nyan nyang na memukul Nabi. Kemudian kata Imam Tirmizi, haddatsana, memberi hadis akan kami oleh Ahmad ibnu Abdah Ad-Dabbi, kata Ahmad, memberi hadis akan kami oleh Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad mengambil daripada Mansur, Mansur daripada Az-Zuhri, Az-Zuhri daripada Urwah, Urwah daripada Aisyah. Qalat, berkata Aisyah, "Ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muntasiran min madlamatin." Min madlamatin, puan, zulamiha qattun. Berkata Aisyah, "Tidak pernah aku lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muntasiran," itu membalas kezaliman. Intasara, wazan mutawa'ah daripada nasara. Intasara, muntasir. Rasul tidak pernah membalas, mendapat kemenangan daripada sebuah kezaliman orang, zulimaha, yang dizalimikan akannya Rasul, akannya kezaliman tersebut. Artinya, Rasul tidak pernah membalas kezaliman yang menimpa diri baginda Rasul. Nah, kezaliman yang menimpa baginda Rasul, tapi Rasul hana pernah neubalah. Nyan makna lam yakun muntasiran. Intasara. Intasara nyan lheueh geutanyoe nyang keu meusace. Fantasara. Li meudawa ataupun di mupake imeulhö si Zaid ngon si Uma, fantasara si Uma, maka lheueh keu si Uma. Intisar. Jadi muntasir nyan terjemahan bebas jih keu membalas kezaliman. Muntasiran min madlamatin, madlamatin masdar mimi. Ha, zulimaha. Zulimaha beutôi kan? Kan zu, umpama cuma tulisan agak tu. Zulimaha. Tidak pernah membalas Rasul daripada kezaliman yang dizalimi akannya Rasul akan kezaliman tersebut qattun, sekali-kali. Malam yuntaha, malam yuntaha min maharimillah syai'un, selama tidak diruntuhkan atau dilanggar daripada keharaman Allah akan sesuatu. Jadi Rasul han neubalah kezaliman, tapi dengan catatan selama hana melampaui perkara-perkara nyang ka geupeuhareuem lé Allah, selama hana meuruntoh atau melanggar keharaman Allah. Fa idza intuhika min maharimillah syai'un, maka apabila diruntuhkan, dilanggar daripada keharaman Allah akan sesuatu, kana min asyaddihim bidzalika ghasban. Ada ianya Rasul daripada yang paling berat mereka itu, fi dzalika, pada demikian nisbah beungéh. Ha, kadang-kadang ureuëng inoe hana geubaca hadis nyoe. Geukalon sagai sifat leumbut Rasul. Rasul hantom peumarah, Rasul hantom pernah mengata-ngatai kepada orang lain. Nyan meunyoe hana bermasalah dengan agama, tetapi ketika agama dirongrong, ha, agama di, peue takheun, dikibuli, ha, agama dirongrong, nyan dong beusot, dong baksot, ha, dong bukong. Nyan Rasul yang paling berat, paling berat beungéh, yang paling dahsyat menunjukkan kemarahannya dari seluruh sahabat adalah Rasul. Jadi kadang-kadang sebahagian kelompok ureuëng hana geubaca, tanyoe baca tai likot sagai. Rasul hana pernah beungéh, Rasul hana pernah membalas kezaliman, Rasul hana pernah berbuat keji, Rasul hana pernah rhot jaroe. Ha. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, kiban kheun lé Ibnu Qudamah. Peugah lé Ibnu Qudamah Al-Hambali, mazhab Hambali kan. Seseorang itu ketika salihun, salihun berarti baik, orang yang baik. Semua orang menyukai. Tetapi ketika muslihun, muslih memperbaiki orang lain. Jadi semua orang membenci. Nyoe ureuëng salihun fi nafsihi, saleh pada dirinya. Arti jih, jih baik pada diri jih. Jih taat, ibadat, keudroe hana mutahu urusan gob. Nyan mandum ureuëng seunang tanyoe. Lagée Rasul watée gohlom geusampaikan dakwah. Rasul yoh gohlom geusampaikan dakwah digelar Al-Amin di gampông, di Makkah. Karena Rasul watée nyan salihun fi nafsih. Khairun, baik gobnyan pada diri gobnyan. Ureuëng nyang gét. Tapi ketika gobnyan ka mendapat tugas dari Allah memperbaiki umat, memperbaiki orang lain, gobnyan ka jeuet keu muslih. Watée ka jeuet keu muslih, semua orang membenci, sampai payah meninggalkan kampung halaman, payah hijrah u Madinah. Tanyoe lagèe nyan cit, tanyoe meunyoe mantong salih, mandum ureueng seunang keu tanyoe, tapi coba menjadi muslih, memperbaiki ureueng. Nyan pasti ramé nyang membenci. Lagèe nyan cit, jadi kadang-kadang ureueng-ureueng nyang hana seunang keu sebahagian kelompok nyang bersikap tegas dalam persoalan amar ma'ruf, selalu membawa argumen dalil-dalil seakan-akan Rasul tidak pernah marah. Jadi tanyoe harus bijak dalam menyinggapi, dalam menyikapi. Artinya harus adil. Adil kan teungoh. Harus adil dalam bersikap. Makna jih batra, hanjeuet tanyoe cenderung kepada satu kelompok saja. Jadi harus bak teungoh. Tapi nyoe cenderung kepada saboh kelompok mantong, dia cenderung ke kelompok yang selalu berseberangan dengan kelompok lain yang tegas dalam persoalan amar ma'ruf. Maka cenderung dia memihak ke saboh kelompok, menyalahkan kelompok yang lain. Tapi kiban cit, tanyoe harus tawasut bak teungoh sikap teuh. Kelompok rot noe beutôi, kelompok rot deh beutôi. Oh, kelompok rot noe na salah, berarti kelompok rot deh pun na salah. Katakan yang benar itu benar, katakan yang salah itu salah. Bèk tapeubeutôi ata nyang salah, tapeusalah ata nyang beutôi. Jadi Nabi na mandua, na sisi beungèh, na sisi lembut. Nabi lembut, Nabi tidak pernah membalas kezaliman ketika orang menzalimi pribadi Nabi. Tapi Nabi akan bersikap marah, Nabi akan menjadi orang yang paling dahsyat menunjukkan kemarahannya ketika orang merongrong agama, meruntuh, melanggarkan maharimillah. Maharimillah perbuatan nyang ka geupeuhareuem lé Allah, hanjeuet langgar, ilanggar lé manusia. Nyan Nabi paling beungèh, manusia yang paling dahsyat menunjukkan kemarahannya. Ya, makna kana min asyaddihim fi dzalika ghadaban. Wa ma khuyyira baina amraini illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ma'saman. Dan tidak pernah diberikan pilihan, tidak pernah diberikan pilihan akan Nabi di antara dua pilihan, kecuali Nabi akan memilih pilihan yang paling mudah selama bukan itu termasuk dosa. Selama bukan termasuk dosa, Nabi akan memilih yang paling mudah. Miseu contoh jih, di dalam geupeupiléh lé Allah pada hak umat Nabi antara wajéb syik dan sunat syik, atau hareuem syik dan ibahah syik. Nabi geupiléh nyang aisar. Ingat laju mantong kasus atau kejadian masalah tarawih. Tarawih geupeubuet Nabi kan hanya sekali. Nyan pih tahun Ramadan terakhir sebelum Nabi wafat. Nyan pih menurut riwayat lhèe malam sagai nyang geupeubuet Nabi, kon meuturot-turot pih, na seulang-seulang. Sehingga watèe malam selanjutnya Nabi watèe beungoh neutanyong lé sahabat pakon buklam hana neuteubiet, kamoe preh-preh cukôp jai ureueng ka abéh teubiet di meuseujid, kadang ka meugah. Ka meugah, karena Ramadan-Ramadan u likot nyan hana pelaksanaan tarawih. Sehingga kan jawaban Nabi pada, "Khasyitu an tufrada alaikum." Khawatir lôn Allah geufardu sumbayang Ramadan nyan, sumbayang tarawih lam buleuen Ramadan nyan. Hai tapeubuet eunteuk leumoh tanyoe. Meusumbayang limong boh watèe nyang wajéb, hai takeureujakan, bulom trok 20 rakaat. Walau sekedar lam buleuen Ramadan keudéh. Ya puasa cit kan sithon sigoe, pih na cit ureueng han peubuet. Ha, nyoe lé geupeuwajéb puasa watèe uroe, peuwajéb qiyamul lail lam watèe malam. Ha, jadi Rasul neupiléh nyang mudah keu umat. Ha, nyang khawatir mungkin na informasi. Ha, trok beurita nyoe meunyoe ureueng ka abéh galak, tapeuwajéb sumbayang tarawih nyan. Bisa jadi meunan na trok informasi dari Allah atau dari Jibrail. Sehingga Nabi han teubiet. Ha, supaya mangat bèk neupeuwajéb lé Allah Taala. Jadi, meunyoe neubi pilihan lé Allah, pih nyoe ka neupeupasti wajéb, nyan hana pat piléh. Lagèe sumbayang limong ka pasti wajéb, nyan hana tawar-menawar. Meunyoe nyang neutawar lé Allah antara dua peukara, Nabi teutap neupiléh nyang termudah untuk umat, kon nyang terpayah. Muphom kan maksud nyoe? Wa ma khuyyira, tidak diberi pilihan akannya Rasul antara dua perkara, kecuali memilih yang paling mudah dari dua perkara selama itu bukan dosa. Ka lanjut lom, kata Imam Tirmizi memberi hadis akan kami oleh Ibnu Abi Umar. Kata Ibnu Abi Umar memberi hadis akan kami oleh Sufyan, Sufyan daripada Muhammad ibnu Munkadir. Muhammad ibnu Munkadir mengambil daripada Urwah, Urwah daripada Aisyah, semoga Allah meridai padanya Aisyah. Qalat, berkata Aisyah, "Ista'dzana rajulun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ana indahu, wa qala, 'Bi'sa ibnul ashira au akhul ashira.' Tsumma adzina lahu, walamma dakhala alana lahul qaula." Kheun Aisyah menemui, ista'dzana, ista'dzana nyan meminta izin untuk masuk menemui Rasul. Meminta izin untuk menemui Rasul oleh seseorang di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat Rasul bersama Aisyah, tiba-tiba na ureuëng keuneuk meurumpok ngon Rasul. Maka kebiasaan tanyoe, yoh gohlom tameurumpok ngon ureuëng nyan, keuneuk tajingeuk di luwa. Ha, tajingeuk soe jamé di jeundela. Ka hana mungken tabuka pintoe ju, nyan teumasuk sikap hati-hati. Watée na ureuëng, buka ju beulanggoe pintoe. Deuek ka pancuri kadang, deuek ka ureuëng pungo. Ha, jingeuk lé soe. Oh, warah ka ureuëng pungo. Baru buka pintoe. Ha, di memohon izin oleh seorang rajul akan di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal aku berada di sisinya Rasul. Faqala, maka berkata Rasul, "Bi'sa ibnul ashirah." Sibrok-brok aneuk ashirah. Arti jih peue? Celaka orang yang daripada kabilah Ashirah. Ashirah nyan nan kabilah. Uman, sibrok-brok kabilah. Sibrok-brok ureuëng, anda bahasa tanyoe. Sibrok-brok rakyat. Jadi, ureuëng nyang jak meurumpok ngon Rasul nyan ureuëng hana gét. Ha, maka geukheun lé Rasul bak Aisyah, "Bi'sa ibnul ashirah." Ibnu nyan perorangan dari masyarakat kheun ibnun. Ha, di masyarakat na 500 ureuëng gampông. Nyang salah sidroe dari 500 nyan ibnun kheun ibnul ashirah. Jadi, meunyoe terjemahan bebas jih, celaka bagi orang, ha, bagi satu orang daripada kabilah. Ashirah nan kabilah. Idafah ibnun atau akhun kepada ashirah lagée idafah akhun kepada Arab. Di dalam, lagée takheun ya akhal Arab. Maksud, wahai satu orang daripada Arab. Ha. Lagée takheun maksud aneuk Mideunjok. Makna aneuk Mideunjok? Mideunjok kan kon nan ureuëng, nan komunitas, nan gampông, nan kabilah. Nyang Arab kabilah lah. Makna aneuk Mideunjok peue? Sidroe ureuëng daripada ureuëng Mideunjok. Nyan maksud jih. Bi'sa ibnul ashirah, celaka atau sibrok-brok satu orang daripada kabilah. Atau bak saboh riwayat, Nabi kon ibnu neukheun akhu. Maksud jih sama cit. Tapi óh lheueh neukheun lagée nyan bak Aisyah, dak boleh kon bék neubuka pintoe. Ha, ataupun bék neutem teurimong. Tapi seubalek jih, Rasul neupeugah untuk geuteupeue lé Aisyah bahwa nyan ureuëng nyang sibrok-brok, kon ureuëng gét. Tsumma adzina lahu, memberi idin oleh Rasul, lahu, baginya rajul, geubri idin tamong. Falamma dakhala, maka tatkala rajul tersebut masuk, alana, berbuat lembut, lemah lembut ianya Rasul, baginya rajul akan ucapan. Alana, lainon, lainon lembut. Bunoe yoh gohlom tamong peugah nyan bi'sa ibnul ashirah. Teuka geutamong, malah seubalek jih Rasul geupeugah haba sangat lembut. Ha, nyan menunjukkan bahwa berarti Rasul walaupun ngon ureuëng nyang keujam, ngon ureuëng nyang tidak memiliki sikap yang baik, ureuëng yang tidak memiliki akhlak yang baik, tapi Rasul tetap bersikap dengan akhlak yang baik dengan orang tersebut. Ha, bukti jih na ureuëng nyang jak meurumpok ngon Rasul, ureuëng nyan teumasok ureuëng nyang tidak baik, nyang mana Rasul geusampaikan bak Aisyah, tapi watée ka meurumpok, ka geubri idin tamong, tetap Rasul bersikap sopan santun. Nyan peue ék na teupaham berarti Rasul na geumeuleumeh-leumeh. Ha, teut tatudoh teut lagée ulama jameun masa konflik. Ka jeulaih-jeulaih nyang ipeubuet lé aparat kadang-kadang buet salah. Ha, tapi na seubagian ulama tanyoe hana geutegur, gét hubungan ngon aparat. Ha, peue jeuet tapeugah? Oh, berarti ulama nyoe ka geumeuleumeh-leumeh, ka menjadi penjilat. Ka geulih punggong Jawa. Ka meunan nyoe basa jameun. Ha, basa nyang viral watée masa konflik jameun. Ha, ka geulih punggong Jawa. Ha, sabab gét hubungan lagée Abu Kutam tu, gét hubungan ngon Panglima TNI, ngon Danrem watée nyan. Padahai jeulaih-jeulaih kadang aparat na di idrop ureuëng, ha, na diseksa ureuëng. Nyan peue berarti ulama nyoe ka menjadi penjilat? Nyang kiban huköm jih? Di dalam na mungkin kita baca bacut supaya mangat jelas. Jadi, qauluhu alana lahul qaul artinya latafahu lahu. Bersikap lemah lembut ianya Nabi akan baginya rajul tersebut, lutfuhu lahu, bersikap lemah lembutnya Nabi baginya rajul, liyata'allafahu, supaya untuk menyenangkan oleh Rasul akan rajul tersebut, tujuan Rasul, liyuslima qaumu, supaya masuk Islam masyarakat kaum jih. Jadi, trok na pemimpin kaum nyang jeulaih-jeulaih gobnyan ureuëng zalim, ureuëng hana gét, ureuëng jahat, tapi Rasul bersikap lemah lembut supaya mangat ikalon lé masyarakat ureuëng tersebut, supaya mangat item tamong Islam, tergerak até untuk tamong Islam. Ha, lagée model Gus Miftah ngon si Deddy Corbuzier kan, nah. Ha, nyan segi nyan lé, walaupun na segi nyang laén nyang menurut tanyoe ka keliru. Dari segi nyan harôh taangkat salut, mampu mempengaruhi Deddy Corbuzier masuk Islam. Ha, karena ngon sikap lembut dan nampakkan nilai-nilai Islam yang sejuk. Ha, bék nilai-nilai Islam, bék ajaran-ajaran Islam yang keras. Nampakkan ajaran-ajaran Islam yang sejuk sehingga terpengaruh untuk tamong Islam. Jadi Nabi ni bersikap lemah lembut ngon sidroe lelaki yang jelas-jelas bunoe orang jahat, tujuan untuk masuk Islam kaumnya. Pakon? Li'annahu kana ra'isahum. Karena laki-laki yang menemui Nabi tadi itu pemimpin mereka itu kaum. Ha, wa yu'khadzu min dzalika, dipahami daripada demikian, jawazul mudarah, akan boleh bersikap lemah lembut, wa hiya, dianya mudarah, mulatafah wal mulayanah, bersikap lemah lembut, wal mulayanah, dan peuleumik-leumik droe, lemah lembut cit untuk memperbaiki agama nyang tujuan. Dan hukum jih mubah. Dan terkadang-kadang ada ia mustahsanah, dianggap bagus. Maka na lam kalam soe, lé Saidina Ali, lé kalam sahabat nyang ka jelas, darihim ma dumtum fi darihim, wa ardihim ma dumtum fi ardihim. Ardihim, buat hati mereka senang, ma dumtum fi ardihim, selama kamu masih berada di ardi, bumoe atau tempat mereka itu. Darihim, bermudarahlah kamu, bersikap lemah lembutlah kamu, ma dumtum fi darihim, selama kamu berada di rumah mereka, di negeri mereka. Nyang keuh kata-kata nyan menjadi landasan haba nyang ka makruf bak tanyoe, di mana langit dijunjung, di situ bumi dipijak. Ha, tanyoe teungoh na di Takengon, payah tapeu-Takengon-Takengon droe teubacut. Ha. Tanyoe teungoh na i nanggroe Batak tu. Nanggroe Batak nan tak peudeuh that Aceh droe, teuh tarumpok woe. Ha, ipeusieng teuh. Ha, tajak Batak, Batak-Batak droe bacut. Ha, nyang penting bék sampai trok melakukan perbuatan haram. Tinggai di i Batak, i Sidikalang tinggai. Nyan hase dak peugah haba lembut-lembut that nan. Ha, ideh beuraya su haba. Ha, baru kira. Hana ka keuh gintan deh. Nyoe buet su gadôh lawa nyang ka keuh hana sapeue pih tigon laju. Jadi meunurot pat taduek. Nyang makna darihim ma dumtum fi darihim. Sikap mudarah lagée nyan, ha, mudarah nyan na lam basa laén kheun meuminyeuk-minyeuk atau meuleumeh-leumeh. Meuleumeh-leumeh na batas droe. Nyang bék sampai trok bak tingkat menghalalkan perbuatan haram. Nyoe tujuan untuk islah din, memperbaiki agama. Nabi geumeuleumeh-leumeh ngon sidroe ureuëng nyang jahat, tapi bisa mempengaruhi ureuëng laén untuk tamong Islam. Nyan hana peue, mubah huköm jih. Dengan na riwayat lé ba'duhum, "Man asya mudariyan mata syahidan." Bikhilafil mudahanah fid din. Orang yang hidup mudariyan, dalam keadaan bermudarah, berlemah lembut dengan ureuëng nyang kafé, tapi tujuan untuk tamong Islam masyarakat jih, nyan mata syahidan. Nyoe maté, maté lam keadaan syahid. Dengan berbeda mudahanah. Mudahanah nyan nyang meuminyeuk-minyeuk, duhnon, duhnon minyeuk. Minyeuk yang namanya minyeuk kan lekit, lengket. Ha, glue. Glue, na glue? Lagée bacé glue. Lagée iléh. Lagée iléh glue. Nyan ureuëng glue meunyoe ka trok bak tingkat mudahanah, nyan mazmum, geucela lam agama. Beda mudahanah ngon mudarah, lam Hikam na penjelasan masalah mudahanah dan mudarah. Meunyoe mudahanah nyan trok bak tingkat menghalalkan perkara-perkara yang haram. Ridha tanyoe dengan perbuatan yang haram yang dilakukan lé sidroe pemimpin, Ha, ridha tanyoe, tateupeue gobnyan na peubuet buet zalém. Meunyoe hanya isu, isu hana pasti. Nyan cit ka jeulaih, ipeugah bak tanyoe lom. Itanyong lom, "Oh, kiban bukoe takue keudeh?" "Hom, bèk that peugah-peugah bak lôn, bèk ka peubuet cu inan. Bèk ka baka-bakat lôn." Nyan ka tateupeue. Ka tateupeue nyan ka kira trok tingkat mudahanah nyan, nyoe ka trok tingkat nyan. Tapi nyang sekedar bergaul, tadekati penguasa nyang zalim tujuan untuk taislah, untuk tamita ceulah mangat jeuet tatamong. Karena mita kritik pemerintah dari luwa ka hana soe deungoe. Taci mita ceulah. Mungkin lagèe tujuan Kiai Ma'ruf. Mudah-mudahan lagèe nyan tujuan nyan untuk mudara, kon mudahana. Untuk mudara, kadang ngon ka geutamong dalam na ceulah untuk jeuet geubi masukan, untuk jeuet geuarahkan sesuai ngon syariat. Nyan meunyoe nyan memang tujuan, tu nyan seulamat geuh. Tapi nyoe tujuan mudahana nyan ka keuh Allah. Nyoe tujuan untuk mudara, seulamat insya Allah, hana wupu, karena Nabi na cit geumudara. Dengan berbeda mudahanah fid din, mudahanah laisat mubahah, hana mubah. Wal farqu, ha, beda jih antara keduanya, mudahanah dan mudara. Nyan peureulèe nyoe, sabab nanti takot na kondisi lom ukeue kadang-kadang nyang keujadian lagèe masa konflik, bèk han teu'oh jaweueb. Minimal han teu'oh jaweueb keu masyarakat untuk meneguhkan hati droe teuh. Bèk sampai tanyoe mantong ka curiga keu gurèe teuh. Tanyoe ka ikut-ikutan peubrôk ulama. Padahai tanyoe aneuk ulama, tapi ka ikut-ikutan peubrôk ulama. Karena akibat hana muphom, hana putôh surah. Ha, masa jameun na gara-gara Abon tamong Golkar, na sibahagian murid-murid Abon nyang pinah dayah. Malah kon sekedar pinah dayah, kheun meunan ngon peue lom keu Abon, peue Abon nyan ka jeuet keu ulama su. Macam-macam lah. Nyan murid sendiri kadang-kadang, akibat hana putôh surah. Ha, nyoe pat beuputôh. Beda antara mudahanah ngon mudara. Meunyoe mudara, bazlud dunya li islahiddin. Mengorbankan dunia untuk kepentingan islahiddin, memberikan dunia untuk memperbaiki agama. Mudahanah bazluddin li islahid dunya. Kebalikan jih. Nyang mudahanah takorbankan agama untuk kepentingan dunia, untuk mengislah, memperbaiki dunia, takorbankan agama demi untuk dunia. Nyoe bunoe hana, dunia takorban untuk kepentingan agama. Meuseu untuk mangat teudong beuet di gampông nyan, tatem jok moto-moto tanyoe cok peubloe keudeh. Bèk hana péng ngon peugöt balè. Ha, nyan keuh mudarah nyan. Nyang mudahanah hana, mudahanah takorbankan agama untuk kepentingan dunia. Tamita ayat-ayat surah nyang jeuet takieh untuk mendukung keinginan penguasa. Nyan ti menjualkan agama. Teucontoh ka an yatrukal amra bil ma'ruf wan nahi anil munkar likauni murtakib dzalika yu'tihi syai'an minad dunya. Nyan nyang bahaya. Na si ata nyan kon tapeunafi, na. Seperti bahwa meninggalkan amar ma'ruf dan larangan daripada perbuatan mungkar karena keadaan murtakib. Murtakib, pelaku, ureueng nyang mengerjakan ma'ruf, ureueng nyang mengerjakan mungkar. Seperti meninggalkan amar ma'ruf dan larangan daripada mungkar karena keadaan pelaku demikian mungkar, itu memberi akan seseorang sesuatu daripada dunia. Ijok donya geutanyoe, kawai ipeusumpai babah ngon péng. Isumpai babah ngon péng, ipeuteubiet teut kebijakan-kebijakan nyang melanggar syariat, tanyoe teungku tinggal diam. Karena ka isumpai ngon péng, nyan nyang mudahanah kheun. Nyan mazmum, tercela. Wadzalika waqi'un katsiran lom. Nyan le that-that terjadi, bah lé teungku dalam Syekh Ibrahim Baijuri, wala haula wala quwata illa billah. Hana hilah, hana keukuatan keucuali meulindong bak Allah sagai. Ha, sabab meunyoe ka ipeudiyeng ngon péng, nyan memang luar biasa sihir. Ha. Sihir péng nyan pula ôn mirah. Mungkin péng nyoe ôn pu ijo atau ôn kuneng limong ribèe nyan kureueng sihir jih. Tapi nyoe ka ôn mirah, dua-dua droe presiden ngon wakil presiden geudong bak péng nyan, ha, Soekarno dan Hatta, nyan sihir jih dahsyat that, luar biasa, terpengaruh. Hai, mungkin meunyoe dua ôn kureueng bacut. Nah, mam nyoe ka saboh ikat, terpengaruh ureueng nyoe ka saboh ikat. Ulôn utang ka teudong ata sagoe, ka limong uroe nampak bajôh teupeu. Hana teupeungaruh. Barang ka saboh ureueng teupeungaruh. Hék duek teun ata nyan. Nyoe ék teun meuti ka jeuet keu aulia Tuhan. Falamma kharaja, maka tatkala keluar lelaki jahat tadi, ha, bunoe na sidroe lelaki jahat nyang menemui Rasul, tapi Rasul tetap berlemah lembut. Man Aisyah kan ka peunasaran, hireuen geuh. Bunoe Rasul watée ureuëng nyan gohlom geutamong lam rumoh, geupeugah, "Sibrok-brok rajul, sibrok-brok ureuëng." Watée ka geuteubiet, watée ka trok lam rumoh, cukôp gét peugah haba. Falamma kharaja, tatkala keluar lelaki tersebut, qultu, aku berkata, kata Aisyah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, qulta ma qulta, summa alanta lahul qaula." Droeneuh peugah peue nyang ka neupeugah bunoe, tetapi neubersikap lemah lembut bagi ureuëng tersebut akan ucapan. Engkau berkata demikian kepada orang itu sebelum dia masuk, meunan kira-kira bahasa tanyoe. Tetapi mengapa berlemah lembut semasa engkau berbincang atau bercakap bersama orang tersebut? Pakon nyoe gohlom geutamong droeneuh neupeugah meunoe meudeh? Pakon watée ka geutamong lam rumoh ka leumbut keu ureuëng nyan? Faqala, maka jaweueb Rasul, "Ya Aisyah, inna min syarrin nas man tarakahun nas, au wada'ahun nas ittiqa'a fuhsyihi." Wahai Aisyah, sesungguhnya daripada sebahagian daripada sejahat-jahat manusia, itu orang yang dijauhi, ditinggalkan akan orang tersebut oleh manusia, atau orang yang dijauhi. Taraka, tinggal, wada'a, jauhi. Mangat beda makna. Sabab makna wada'a tinggai cit. Tawah wada'a dengan tawah perpisahan. Dipisah, dijauhi. Termasuk sebahagian daripada sejahat-jahat manusia adalah mereka yang dijauhi oleh orang lain atau ditinggalkan oleh orang lain, ittiqa'a, karena risau atau karena takut perbuatan jahatnya. Jadi tanyoe hana gét meunyoe ijauhi lé ureuëng laén karena iya teuh keu perbuatan jahat tanyoe. Watée tajak trok tanyoe lam gampông, itôb keudè ureuëng. Keunan jameun teuka tamong teuntra ureuëng ka itôb keudè tu nah. Ha. Iya ureuëng laén keu tanyoe gara-gara perbuatan keji atau perbuatan jahat tanyoe. Nyan hana gét. Berarti Nabi kan geuteupeue ureuëng nyan ureuëng jahat. Tapi ék gét ban trok tanyoe iya hana tateurimong. Berarti ureuëng nyan ka tanampakkan sibrok-brok manusia. Nabi hana seunang untuk jak ceula ureuëng laén, untuk jak nampakkan bahwa ureuëng laén sibrok-brok ureuëng. Nyoe kon keuneuk peugah brok Nabi, keuneuk peugah teumasok seujahat-jahat manusia, ureuëng nyang keudika ikalon lé ureuëng laén, yö keu ureuëng nyan, dijauhi, karena yö keupada peurbuatan jahat. Meunyoe Nabi hana neuteurimong ureuëng bunoe, nyang lakée idin meurumpok ngon Nabi, berarti ka jeulaih, ka beutôi bahwa seakan-akan ureuëng nyan sibrok-brok ureuëng. Bukti jih Nabi sendiri mantong han teujeuet teurimong. Dalam kesimpulan jih bak qaulu faqala ya Aisyah, kesimpulan barang nyang geujawab akannya Aisyah lé Nabi dengannya barang, lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, bahwasungguhnya Nabi alana lahul kalam fil huzur, alana lahul kalam, geupeuleumah leumbut lé Nabi baginya rajul bunoe akan kalam fil huzur, pada ketika huzur di sisi Nabi, littiqai fuhsyih, karena untuk menghindari ittiqa atau karena risau terhadap kejahatan ureuëng nyan. Bagaimana dianya itu kedudukan jufah Arab, ureuëng-ureuëng Arab yang keras. Li'annahu, karena bahwa pekerjaan, jikalau hana geumeuleumah leumbut lé Nabi bagi rajul tersebut akan kalam, sungguh rusaklah kondisi asyirah jih, kabilah atau masyarakat jih. Dan dihiaskan bagi mereka itu kabilah akan bermaksiat dan mendorong akan mereka itu di ateueh tidak beriman. Nyoe Nabi hana neumeuleumah leumbut, la afsada hala, dipeupasét lé rajul bunoe akan kondisi masyarakat jih. Watée iwoe lam gampông peugah, "Peue rasul hana jeulaih. Kujak u rumoh dan meuteurimong, dan bék ka tamong Islam lé. Droe kali kujak, sidroe kujak hana teurimong, pulang meusaboh gampông." Jadi ka hana gét keusan. Jadi Nabi bersikap lemah lembut ngon rajul bunoe, tujuan untuk li islahiddin, mangat tamong Islam ureuëng nyang laén. Jadi nyan kon perbuatan tercela lagée nyan. Sabab meunyoe hana, singoh akan menjadi bumerang. Jadi Rasul gara-gara hana geuteurimong rajul nyang jahat bunoe, jih akan dipeupasét, dipeurusak kondisi masyarakat dan dihias maksiat. Mana dihias maksiat, kon diajak ureuëng untuk beriman, malah dipengaruhi, ibi motivasi lom untuk melanggar, kon motivasi untuk beriman. Di Makkah geupeugah Nabi, sibrôk-brôk ureuëng, ureuëng nyang ditakuti lé ureuëng laén karena perbuatan keji tanyoe. Kan Nabi untuk geuhindari ata nyan, geuteurimong. Kemudian kheun Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Sufyan bin Waki', kata Sufyan memberi hadis akan kami oleh Jumai' bin Umair. Nyang tasghir mandum. Jumai' dan Umair. Jumai' bin Umair bin Abdurrahman Al-Ijli. Ha, kata Jumai' bin Umair bin Abdurrahman Al-Ijli memberi khabar akan kami oleh seorang rajul daripada Bani Tamim. Bani Tamim tersebut daripada keturunan Abi Halah. Abi Halah nyan suami Khadijah sebelum Khadijah diperistrikan oleh Rasul. Siapa Abi Halah, suami Khadijah? Yukna yang dikinayahkan Abi Halah tersebut dengan Aba Abdullah. Abi Halah atau Aba Abdullah bunoe mengambil daripada Ibnu Abi Halah. Ibnu Abi Halah mengambil daripada Hasan bin Ali. Rajul daripada Bani Tamim mengambil daripada Ibnu Abi Halah, Ibnu Abi Halah pada Hasan bin Ali, cucu Nabi nyoe. Qala, berkata ianya Hasan, qala Al-Husain, ti Hasan geucok bak Husain lom, kon bak Hasan, bak adék. Qala Al-Husain, berkata Husain, sa'altu abi an siratin Nabi. Aku menanyakan akan bapakku, soe bapak Husain? Ha, itu Saidina Ali. Lôn tanyong akan ayah lôn an siratin Nabi, tentang cerita nyang na pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi julasaihi, dalam majlis-majlisnya Nabi. Makna julasa, jalis, jalis nyan ngon nyang seukedudukan ngon Nabi. Ngon nyang duduk dalam satu majlis ngon Nabi nyan kheun jalis, jamak jih julasa. Geutanyong lé Husain bak ayah geuhnyan, Saidina Ali, kiban sikap dan perangai Rasul. Sirah nyan sikap ataupun cerita. Kiban cerita, kiban sikap Nabi bersama teman-teman sahabat Nabi, nyan makna fi julasai. Faqala, maka berkata Saidina Ali, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daimal bisyri. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu daimal bisyri, selalu dalam keadaan bisyri, gembira. Ha, nyan bisyri. Bèk basyar, nyan basyar daim basyar. Keukai manusia. Nyang laén sigoe-goe jikeubue, bukon. Ha, daim bisyri, kasrah muwahadah dalam Nabi. Talaqah wajhi ni. Manis muka, senyum. Mamèh muka, hana muka boh kruet. Hana muka boh kruet sigoe. Hai, peukhém goe, hana tabalah khém. Nyan Nabi hana, daimal bisyri, sabe-sabe lam keadaan senantiasa ceria, bahasa Indo. Jadi, dari tanyong sirah, sirah perjalanan hidup. Sara kan perjalanan ni, sairun. Ana sair wan naila ni. Sirah, kasrah sin, tarikah dalam, wa da'bih. Perjalanan, cara, dan kebiasaan. Julasa orang yang di sekeliling. Ka geuhôi ma'ahum. Jadi geutanyong lé Saidina Husain bak ayah geuhnyan Saidina Ali, kiban kebiasaan dan perilaku sikap Nabi bersama orang-orang di sekeliling Nabi. Jaweueb Saidina Ali, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daimal bisyri. Adalah Rasulullah itu senantiasa ceria, memiliki wajah yang ceria, nyan makna daim bisyri. Alèh nyan sahlal khuluq. Sahlal khuluq, mudah akhlak. Makna mudah akhlak, suka mempermudah urusan. Hana galak geupeursulit. Jadi Rasul suka senang mempermudah urusan untuk umat. Hana galak mempersulit, nyan makna sahlul khuluq. Lainuhu laisa bisu'bih wala khashnih. Makna sahlul khuluq, sahla na, keu khabar kana. Makna sahlal khuluq, Rasul lembut, tidak dengan sulit dan tidak dengan kasar. Maka tidak pernah timbul datang daripadanya Rasul ma yakunu fihi izaan li ghairi, bi ghairi haqqin. Sesuatu yang bisa menyakiti orang lain tanpa hak. Jadi Rasul hantom pernah neupeubuet buet nyang menyakiti ureuëng laén. Nyan makna sahlal khuluq. Layyinal janib. Layyinal janib mempunyai perasaan yang lembut najih. Lembut janib, janib sisi. Maksud sisi nyang keu até, memiliki até nyang lembut, perasaan nyang lembut. Nyan makna layyin janib. Nyang peulom. Labisa, nyan labisa. Laisa, bèk labisa. Laisa bifadhdhin. Rasul tidak dengan fadhdhin, kasar. Di dalam fadhdhin wala ghalidhin. Fadhdhin dan ghalidh. Fadhdhin kasar. Ghalidh apa makna? Laisa bifadhdhin wala ghalidhin. Rasul tidak memiliki sifat fadhdhan, "Lau kunta fadhdhan ghalidhal qalbi," nah ni, "lanfadhdhu min haulik." Ha, jadi ghalidh, fadhdhan, ghalidhan, sikap kasar, keras. Laisa bifadhdhin, tidak ia Nabi dengan sikap kasar, wala ghalidh, dan tidak dengan sikap keras. Wala sakhabin, wala sakhabin, dan Rasul tidak dengan sikap sakhabin, suka mencari gaduh keunan. Makna suka mencari gaduh, galak mita masalah, galak mita karu. Ha. Sakhab kan berteriak. Nabi wala sakhaban, tidak dengan suka mencari kegaduhan. Wala fahasyin, dan Rasul tidak dengan fahash. Fahash menggunakan kata-kata keji. Hantom Nabi jak peugah haba menggunakan kata-kata yang tercela. Wala ayyab, dan Rasul tidak dengan ayyab. Ayyab itu memburukkan sesuatu yang lain, peuaib-aib, hantom peubrok gob. Wala musyah, dan Rasul tidak pernah musyah. Musyah nyan mudhayaqah fil asya, mempersulit. Mempersulit sesuatu. Nyan musyah. Yataghafalu amma la yasytahi, atau musyah na simakna meukriet-kriet. Rasul hana kriet, gampang, mudah. Ha, meunyoe bak lawan kriet adalah pemurah, ha, dermawan. Yataghafalu amma la yasytahi. Rasul lalo, makna lalo, makna yataghafalu inoe hana mau tahu, lalo. Lalo ti kan makna lalo hana tahu, hana thèe. Yataghafalu, lalo Nabi daripada perkara yang tidak geuseunangi lé Nabi. Makna jih meunyoe ata nyang hana geuseunangi, hana geujak ingat-ingat ata nyan. Nyan makna yataghafalu amma la yasytahi. Di dalam yudhhir ghaflah wal i'rad amma la yastahsinuhu. Geupeunampak akan lalo dan berpaling daripada perkara yang tidak geuanggap bagus perkara tersebut lé Nabi, baik itu perkataan ataupun perbuatan. Talattufan bi ashabih wa rifqan bihim. Karena untuk geumeuleumah lembut ngon sahabat dan untuk geurifkan, ha, untuk karena kasih sayang dengan mereka itu. Mungkin na ucapan sahabat yang menyinggung perasaan Nabi. Nah, watèe geulakèe meu'ah lé sahabat, nyan Nabi yataghafalu, makna taghafalu, peulalo-lalo droe, makna peulalo, geupeutuwoe-tuwoe droe. Nanti meunoe contoh jih. Na sahabat geujak lakèe meu'ah. Nyoe Rasul lôn lakèe meu'ah, meunoe beungoh droe meuseut ie ateueh droeneuh. Ha, misalnya taboh ie, taboh ie di ateueh. Lôn jaga nasi bulut rot likot ni. Di luwa rot likot gam bukat, na ureueng seut ie ateueh. Ha, pernah cit. Hana tapeuroe, putak droe nibak batèe, maka keuh tawoe ju, hana peuroe-peuroe teupeu, ka bulut bacut biasa. Ha, maksud jih lagèe nyan makna taghafalu. Taghafalu nyan tapeulahé ghaflah. Makna jih, miseu contoh na ureueng nyang lakèe meu'ah, nyoe Rasul bunoe na ureueng meuseut ie. Geuseuôt Rasul. Pajan roh? Hana. Teuingat lôn hana, hana basah lôn bunoe that. Nyang meunan makna taghafalu. Nyan tujuan keupeue? Lutfan, talattufan bi ashabi. Untuk geumeuleumbut ngon sahabat. Ha, tanyoe na cit untuk tapulok dah keu meunan. Nyan beda. Tujuan Rasul kon untuk pulok, talattuf. Untuk geumeuleumbut dengan sahabat. Nyan makna yataghafalu amma la yasytahi. Ha, dalam keujeulaih penjelasan nyan, geupeulahé ghaflah dan i'rad dari sesuatu yang geuanggap tidak bagus, baik ucapan atau perbuatan. Wala yu'nisu minhu rajihi. Dan Rasul tidak yu'nisu, yu'yisu, kan yu'nisu. Ya, yu'nisu dari anisa, anas, anis. Meunyoe yu'yisu dari Aisyah. Aisyah putus asa, yu'yis. Dan Rasul tidak pernah membuat putus asa daripadanya Rasul, rajihi, akan orang yang menaruh harapan terhadap Rasul. Ureueng yang berharap kepada Rasul, Rasul tidak pernah mengecewakan orang tersebut. Kon lagée tanyoe. Tanyoe ka lheueh diharab lé gob, han tapeutrok keinginan ureuëng nyan, tapeukeucewa lom. Rasul tidak pernah bersikap mengecewakan orang yang berharap kepada Rasul. Wala yukhayyibu fihi. Dan Rasul hana pernah neupeusia-sia akannya raji. Raji simbaé, ureuëng nyang berharap, raja. Ureuëng nyang berharap bak Rasul, Rasul tidak pernah mengecewakan ureuëng tersebut dan tidak pernah menyia-nyiakan ureuëng tersebut. Nyan lé, wallahu a'lam.